thap si kevar cholam te lahai ke jo. Rup nanghui atha lahai yo. Akejoi tong lo tin kok ma. Apa mo behem ne te po si kevan ti. Eh, ani pi hana mehang dip thekpo sabor jat he. Kopi aphan pon te lahai plangver athap kevan lok ke. Nephan pini pekok nang kevanpiji pu amat tangka avedet nang ho, amatha plang seng vanpilo. Kopi dong kematha peng lo ne. Eh, kalang ma, ladak ne ripak long yang thu keme chivit le penang kecheng ardep tetet tha ma. Kopi chomatha peng si nang ke. Bang long pini pekok hangdun ser hai lo. Ne tong kehang ma, bang si mo tangka longlo te nang vanpipo pule. Aja non, bang han pudam de ne. Nang si kechokche lo, nang si kechokche binong lo. Ne si kechokche lo, nang ke ne pai pi nang ke. Nang ke hai ning ados to kok ke. Ne si kechokche lo. Choklo la nang sai ra rang ne lo. La thap hum ra hem bia mo. Bidam ai po. Lahai plangver athap kevar aphi ta thang alam ta avelo. Oi pakli, shut up. You no brain, you no thinking or what? Ba sarpi, pini ke lam kaprek kosonsi kechoplut lo ho. Oi burang, dodun jai. Lahai angbong si jokon ri. Kopi pha, lahai plangver athap var phe ta chok pha. Lahai plangver athap pen hor lin pho tun imeji la lin pho tun det te horbong pho longji. Ahorbong pho longdet pen tangka ta 200 lo. You no brain? Ba sarpi, komantu si nang laso alam kematha thek pangcheng lo ho. Aphrang pen dam ne kethek le nang kilu ong pusi ne ta nang kilu dun chot bo. Chok de lang sarpi. Ne kilu ong ajoine si han an rijok plot pini pekok ekdom chingthang le pen tot pong titi lo bo. Eh, ne ke aphrang pen ta nang ridun de nang klem de hem mejang ta chot pu ateng lo bo. He, la-an se de kali ho. To ne hadak nang pali lang, nang thanpo. O non pi pen la bang long choi piri hang tap ri de. Ne nangphan laso nang pupe mati, bikang nang hai ra nangpo ke. Nang pupe ti nang ke, nang kilu ason thot sirut ta nang chidun det lo nang lo. Ne nang pakang ri de. Pila ne pakang kedet po, pikam nang bang si nang pana. Kopi si nang chijong det po, nang si chokche bonte. Bas. Lang ho. Nangtum jongsi chobhong alang pulote ne nangtum aphan call pen dak hang lang ho. Athema nangtum kachobhong kerem khai ke patini nang koi ke. Eh, netum me chobhong hele pa ene ne chon, netum me kachepare chon. Kachobhong kali netum ke hem samri ong si epar om chole athe non ke pilo ho lahai ningkan ban kenangli bomlo mati si pagorom bom nangpo hala hem arlo ta lunrot nangpo yo bok pen. To ne sai aphan kebar lo de ho mo ne sa pha ogan ko. Het ke monit ta, tovar kedam ke nang mek chelanglang the he, monit phone kelem kesik ta. Nang methang ke. We are same, bro. Athema itum ke jirpo. Solon te, nang ke, pani se tangka ke, kopilo kenam-ik ke. Eh, la he. Saline bong thom, biji isi hini kethom, anke dawai hom ni hom thom. Athema ne bong keso amat keso lang-ikdetlo tiko. Eh, kelang ma. Puti nangphan ke same lo bo. Sita nangphan asap supek chelang. Ne ke ko di, ne bong uniform keroi aphan avedet ma ne kepidundetlo. Pulote itum ke sikai isi aduli isi ta cholongle rapdetlo bo ko. La pulote ma. Nang ta le dolo, ne ta le dolo. Nang bong ta keso melo, ne bong ta school longlo ke ko. Ante nang ke konat anlo kapaleji pu ke ho? Nang long. Ante nang ke? Nang long. Ante non ke konatlo kedam pu ke? Ne vanglo lapu pen, nang vanglo lapu pen. Anke konatlo non kedam pu ke? Lapu le dam nang ho ante. Lapu ke pai dokok bonte. Oh, lapu ke pai ingthin het miyong di. Ante lapu ta melo damthu phit nang ho da. Da, da, da. Kardom sir. Kopi pu ha? Thut ho, lason kechokche, monit ta phaltu si ma. Thut. Chohoi lo ho. Ani pi aphan amek kedip thek abang. Thut ke ho. Nang pu ta baran ma. Kali tiko. Akor pi aphan thabe plang phone dam thek abang lake. Thut ke mari nangtum ta nang pu ta baran ma. Komat nang huba si karjom longlo laso alam. Lahai alam he ko. Arjulonglo tiko chethang ur ma pe he. Nang than ba ave pin ta netum ke chinilo. Rong lingtu, rong phu. Lathu ke nang lam lok chethang detlo ho. Acha. Acha kalilo. Eko. Hala nang korpi rup aphan he. Nephan nang potai pidet no ho. Ahok talo. Latum bahin chilon uji. Mate nang hem pen permission pipe ma ko. Chingki no mati ko. Kopi ajoine pensi permission nangpi nang la. Thamang ne apai apo ma. Ako ne tong hemphu ma. Chingki thek ke chingki no mati ko. Tangte ne bor-i lang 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 de. Nang asap nang pasik sakari no enta. To to, lahai ke choklo. Nang kopi kamatha si, nang korpi aphan thap ke ponpilo. La-an ta iplang vet thulang ko nang epon. Kamatha ke pekok kathon namji pu tiko. Amat nangtum si tangka nangthidun lap le. Hoi ko, monit ta nang chuthidun krai ma. Nang long kelong neng tangka ta pok si netum chang chot di ko di. Oh, ahok ta lake. Ba komarli. Nangtum alam nang karju nangji ma. Mate nelam nangkarjulo ko. Nanglam lo nangkarjupo. Alam le paju sera ho. Seta itum halason nangkoi pon tha para nangne. Nangtum tangka nang-endet pen nelong tangka avedet lo ti ko. Amat thap eplang pon lok lo ho. Oi ko. Sumuni hari. Alam nangkethan pleng pame lang buko. Pleng piti me. Pleng lo ti ko. Mate hadak last along full stop pu binang lang ma. Lapen nang ong hem kedam set ke. Oh. Chips, chocolate, ahu le pon ta. Chok mati ko. Chok, chok. A logic nangthan pame tha to. To laso abang he. Ba komarli. Ho lapuson ho. Nelam arjunon. Ho arjunon de. To, to. La thap eplang along pen hedi. Horlin thom tun pen ladak mix longpo. La tun pen anke alang ahor bong pho longpo. Ladak pen chujor te alang tangka lang mati ko. Longji, longji. Longji, longji, longji. Arloso ne business si thanlo ti ko. Arloso si kejok lulo. Arloso si kelulo di pute lake. Oh. Ba ko nang matha karap pik bo athap kakarap hantala nanglam si karap sula. Oh. Do nelam ke pulo. Arloso si aphu ka bila ti ko kajok lulo. La ane nangpu pire ritha ko ho, pini penap angbong ne GF kachemanji abang tangdet le lake. Oh. To, to. Mo ma GF ma man ke. Mo apor si theklongpo ho. Ne damlang ho de. Ta, ta, dam, dam, te da. Leng hai la ta pujing hak il. Netum eko, chuning ta, football ta pathudun hoi hoi. Cricket ta pathudun hoi hoi. Lasi pining aningkan ke la volleyball le pathudun thu hoi hoi nang ko de. Chok ti ko. Pathu hoi na. Ala mai bota mo pathu hoi nang ti. Athe netum ke kethekthe champion mati ko. Cha hoku. Nang jirpi rup talent tum ke daksi doi ho. Nang achingki pute. Kolo mati ko ho. Uthe ko. Da. Nangdun than te ho. Ino bere dam. Asang dokok lu yu. Ko nangdun te ko neke. Ne ladak kapathu leng chiriang po pining ningkan ne pathek vekji. Nangdun te neke. Tonte nangdun te choklo. Neke damlo. Amek kedip pensi pangcheng ko. Pini ke surprise lo pipu. Ho thelang ho. Pilo. Mo kena reng som dak nang pu ho. Kelahai soselo ti ko. Nang le nangdun ta, nang le nang nong dilo mati ko. Nino besi longbong ko mati. Nangdun te choklo dampo de. Chere de, chere, chere, chere. Ne komat lo nang chini ma, nang pula thek ma. Nang lo noi. Lo ne he, kopilo nang cheplang tabret ke. Kopilo ne nang cheplang tabret ke. Ba korpi, ne ta nang cheplang tap kalilo, nangtum banghini kangni chom kelang me-ong si ne ta nang chepatar lo ti. Kosonsi kelang me lang, netum ta bang ateng si kangnil bo, than bang netum kangni tap kangni phru ma. Ba korpi, nang kemeng palang me thek ta. Palang me thek thu ubu nang ke. Ante korpi, nang jirpo tha plang non nang vi ma. Komat tha be plang ma ho, neke chini. Chinine ti mati nang ke, lapen nangphan nang kangki li de le neke, lapu korpi mansi kangki le ya. La mek pake kaling le nang kangki pute. Ti korpi. Nephan ma nang karju. Bang, ve chang ding olo. Nang ta helo lake, lapen nang ta nephan nening nangdong no. Therak amek ave ma, kosi dak nai soi tabret hai lo. Therak thek thek ta ti korpi ho. Lapen ne amu nai pu alam ta matha pangchingpo pusi ning chethelo. Kedam lo non ne ho. Ba. Athe penang ke sa, nangpaklang kangtap, nangpaklang kangphru. Nang taning ton tha oi, keseng dodun joi lo. Oi, kilu alo, oi, vo alo. Kopi kangton dun rong lo mo oi nang ke, phak alo, bi alo pu ington dun non he. Neke ington thekthe oi ho, ha nangtum chington ra non neke ketam lo. Kopu dole nel ho. Korpi ro aphan, pekok nai pulo ho. Ong hem ta dam hedetlo. Lapu kalilo. Ne mahai along damsi tangka choham nanglang ho. Rubber ajo ke bang pu. Status chibi aphan uthai flat nanglang ha. A selfie la. Oi. Oh, bang ho, dak ho, dak ho. Ke nangli hem si dobom amat hem si dam rai lo. Amat nangli dak si dopo amat dak vang rai lo jo. Dak an vang iko. To, to. Pini asai ma oh nangli ke. Oh, dak an chongni no yo, to, to. Lapu. Oh. Tot pekreng pekrang ana lo ke, ador keso sofa ke neli ta nangpi thek-ik-elo ok. Nangliphan jong he nangchinghon thomkep sita. Ne ti jo me hai. Nang lo anang jui rai. Ente nang ke pini asai sikjit nama dan bang ente ho. Ke ne ti jo. Oh, bang kevak pa pangcheng bomlo. La kevak thekthek atum aphan he. Amatsi van bak ma pu nangchelang neli ta. Arnivang le kevang apor do ta kali. Amat pini apor do mar he, amatsi vang rai. Ente nangli ke, ha neli boha, mate neli hem pen dak an nangkehumridun ke, pini asai sikjit do bon arkom. Alam ke, kesikjit ke do ti me hai ho. Nang along tangka do pulote, 500 kalite, suri si bana para chom tha pu ti me hai ho. Atangka ke doji, ta nangli ke hap eplang kethon damlipo ma pima ong ho. Ba me hai, nang ta arjulong-elo pe he. Konat pen lo, lapen komat nangho pen lo nang karjulong ke, me hai? Ai, ko ong arnam, nangli lam he. Bang bang achethan, dam chot lam long chot, ingni chot the chot, pu asonsi. Neli ta kedam ke neli ning hang-o-edet. Hem kedo joiji abang pinak amatsi arjudun longloklo. Anpar ke, nangli lamthu ke, non malom he, hala kopine alun ho. Sahara pune pine, lapen moye moye pune pine alam. Ka-trending ka-viral ason lo, nelitum arong thu ke rong ber rong thak kebi kethi rong lingtu rong thu. Jo, rit asor rong asor. Sop chinilaplo. Lasi nangli men ke nelitum arong vanglo pulote, Mister Thap Eplang. Ba me hai. Ning arong thu chen he. Ba, ne ta la-an famous ma me hai la ho. To me hai, ajat lam sita. Tangka ba nangpajoin ke tha ho. Thap eplang le thonam sita, ajat le thonam sita. Tangka nangpara manchom tha me hai. Ai kong sar neli ta. Daksi kevang pinak amat jo chevan-o-edet le ma. Nangli le phone le nang call thu rai ta kali. Sita ko dei. Hem ke nanghangri. Nangli ni athengno ke. Ho neli ke kepatu sikpi. Nangli ta nangchoram pusi nangpichot. Ko lasi akep ke nangpadundelo dei. Choklo, choklo, kedam. Nangli lo. Kove kova chupon nang. Nang ko. Ti me hai nang ta chonangpo. Oh, ho. Mo nangchitu dap prang tu. Nangchitu dap prang pu ti me hai ho, mathari no. Neli me hai le. Pipe da ta choklo. Mo chitu dam ai pu. Chonghong unpo lata. Pulok ke nangmathari neli ta nangli ni do. Jo apok. Papleng nangkok iko, kecho ke pi nangkokji. Alam ke han an chonam nangji pini pekok, henten jenten menten chenglok jo. Lalo ti me hai. Lapu-an cholo me hai yo. Ne ta damthupo pulo. Neli ta kedam pu he. Kevang pu dokdok lo ma. Khoto chu thai klek la pulo nangli. Oh me hai. Pule amatsi tarapet na. Tarapet na. Jo, sa kep dola. Enjoy bak long lang bo. Dam tu da, paderang ni do. Apekok nangpichi lo apot. Thom dam nang pulo ho. Koson neli lo ho. Nini aphan ta mek de hepa ta chetherak duk lang anta. Lapu kalilo. Pini arnisi si ke. Ong hem ta palelelo. Ladak hangdetpo pini arnisi an ho. Kopilo te po Thap Eplang nang ho. Ba korpi. Nang an ke nangpon nilo. Rong isi nangpu anta melo ho. Jo jo jo. Neli nanghan gift nangvanpi. Hem an ke vang hedetlo. Nini han therak ma. Kopilo te po ho. Lang te no. Ba, langmepik bo te po. Thank you. Langme langno sita. Ning kangsam si nangvanpilo korpi. Langmepiklo te po. Thank you so much. Pini ke ante hem nangpale-endet ma te po. Nangpale-endet korpi. Nang dammo. Oi to nangponji dei. Oi to to.